Цхьа наггахь верриг бен вуьсур вац, ломаца доьзна дерг хьахош дайча, тергоне а ца оьцуш. Иза ю бӀаьргашна ган йиш йоцу, машаца лацаелла уьйр. Лам а, ламанца дахар а дезна бу нохчий. И хууш кхаъ боккху ас шуьга. Карарчу хенахь Галайн-ЧӀижахь ялхара кхаччалц дӀахьуш некъ баккхаран белхаш бу. Дукха Ӏуьйре цига даха некъ баьстира оха а. Ши кӀира сов хан ю яккхий машинаш хьала а йигна, цу гӀуллакхна тӀевиллина волу Нохчийн Республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министран заместитель волу Алаудинов Апти а, Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурный музей-заповедникан лакхара Ӏилман белхало Яхъяев Хизар а, церан накъостий а къахьоьгуш бохку. Вайна ма-хаъара, Галайн-ЧӀижахь адам ца деха а ю 70 шо сов хан. Нохчийн халкъ махках арадаьккхичхьана дуьйна, экханан лар йоцург бен, кхин ларш йоцуш, некъаш дӀадевлла дара. Некъ дӀаболийна меттиг Терхьера дӀа ю. Сох кхуза со еача, ламаза дӀайоьдучу некъан тача бен яцара, амма иза а яра лела кхераме долуш. Ткъа хӀинца вайна го паргӀат машина дӀасаваха аьтто а болуш, шуьйра некъ баьккхина хилар. ХӀара вай долу меттиг кхунах Терхье олу. Терхье хӀунда олу аьлча, и меттиг цхьа 2 километр хьала тӀеваьлча, лакха тӀехь цхьа майда ю, йоккха майда. Юрт лаьттина меттиг, хьалха вай цӀера далале. ТӀаккха вуно шира меттиг хилла меттиг ю. ТӀаккха хӀинца цхьаболчу нахана шиги гӀош кхета меттиг аьлча а йойзар меттиг. ХӀинца яра йоккха тӀехьа чухула ахь догӀуш долу и хи, Аьккхар догӀуш долу гих ду. Эцу 200-300 метр лахахь Нашхар догӀу гиххи, хӀара гиххи гӀош кхетий, цхьа гих хилий ахь доьдий. Ткъа хӀинца хӀара меттиг, хӀара шолгӀа тӀом болуш, муьрехь 18 шо, 19 шо хьалха, яккхий бомбанаш а хӀиттина, хӀара земполотно хаьдда дӀаяьллера кхузара. ТӀаккха хӀинца кхуза леллачарна раис хьо а хиллера кхузахь, хӀинца кхушхула гӀаш а дегӀа а ца валуш, чӀогӀа хала меттиг яра кхара. ТӀаккха цхьа кхо-диъ кӀира хьалха вай республикан куьйгалхочо поручени царна иштта Аптис некъ меттахӀоттабеш къахьоьгур ду аьлла, ткъа иштта хьаладаьхкина кхузахь къахьоьгуш дохкуш ду хӀинца. ХӀо меттиг ша иштта цхьана кӀирнах сов болх бира оха, тхоьга бакъдерг дийцича, иштта лелха ца лелхаш гӀуллакх хир дац аьлла, иштта дийцина дара. Цхьа Делан къинхетам хьалхабаьлла, лелхийта ца езаш, вай автодоре яхкийтина, вуно тяжёлый бульдозерш яра, яккхий чӀогӀа анди. Цара царна иштта лам богӀа а беш, хӀо лома тӀехь тхайна уже земполотно а еш, сов яьлларг чу а хьокхуш, иштта некъ дегӀабаккхар нисделла кхуш. Иштта тхо болх бан дуьйладелла цхьа кӀира даьлчхьана, хӀинца кхуш дӀайса, уже машен дӀайса а оьцуш некъ бу кхузахь. Ӏалам бакъдолуш исбаьхьа ду Галайн-ЧӀижахь. Туристически агӀонехь, кху кӀоштахь кхиар хилахь, дуьнен тӀехь цӀе яххана йолчу меттигал тӀаьхьа ца юьсуш хир ю хӀара, шен хазаллица милла а Ӏехор волуш. Ткъа уггаре а хьалха Ӏалашонехь дерг ду, цкъа мацах кхуза баьхна болчу нехан тӀаьхьенашна а, шайн дай баьхна меттигаш денъян аьтто баккхар, некъаца йолу хало юьстах йоккхуш. ТӀаккха адам хьалататталур ду кегийнаш хӀета а. ХӀара хьалабоьдуш болу некъ хьалхалера шира ГаланчӀожа боьдуш хила болу некъ бу хӀинца. И догӀу гултухучуьра дуьйна хьа, хӀара промежуток ю вай меттахӀоттийнарг йоху некъа тӀехь. 400 метр герга меттиг ю хӀара. Иштта цхьана кӀирнах герга къахьийгира цу тӀехь. ТӀаккха хӀинца кхуш хьал ГаланчӀожа воьду, хӀара хӀинца оха вай Ялхар олуш йолчу метте дӀабига, дӀаболийна некъ бу кхуш чухула. ТӀаккха тӀехьа чохь гуш йолу тогӀи, цхьана заман чохь хӀара некъ боккхуш, совет Ӏедал долуш, цу заман чохь хӀара некъ боккхуш заман чохь, иштта лам аьккхича, и такха а теккха, цо и хи дӀа а къевлина, кху меттиг чохь Ӏам хӀоьттинера. ТӀаккха халкъалахь Озера Хьасан аьлла, иштта цӀе яхана, иштта и олуш бойуш бара нахана. ТӀаккха хӀинца хӀара 1 километр сов иштта бохалла а волуш, иштта 600-700 метр уггар шуьйрачохь шуьйра а болуш, 30 метр, 30 метр хилла кӀорга а болуш, иштта Ӏам бара кху чохь. ТӀаккха и Ӏам хӀара шолгӀа тӀом баьлча, земполотно йохаеш бомбанаш йиттина, и земполотно йохана, и Ӏам ахь бахана кху чуьра хӀинца. Иштта ахь догӀуш, и догӀа лакхахь Осухи, Аьккхар догӀу гих гӀош кхетий, иштта ахь догӀуш, и гих ду кху чухула. ТӀаккха и хи долуш ду, и Ӏам боцуш бу хӀинца. И Ӏам лаьттина чохь иштта кондар яьлла цигахь, иштта керла хьалататтаелла, иштта хьун ю, молодой хьун. ТӀаккха заман йохалла хӀинца цхьацца дуьйцуш хӀумаш дам ду кхузахь, меттигехь дам байина, и тогӀи юха хьацӀанйина, кху чохь иштта хи а хӀоттаеш, Ӏам бийр бу бохуш. ТӀаккха кху чохь хӀинца и Ӏам хӀоттаеш хӀума дича, шен гондахь йолчу Ӏаламе, йоккха пейзажка йоккхинга хьаьжча, хозаллица суна схьахетарехь, йоккхинчу нийса меттиг хир йоцуш, чӀогӀа хаза меттиг хир ю кхунах, и болх кхузахь бахь. И дохьа гуш йолу хьаха хӀинца, масала, 15 метр и арка юьйцина, чу йогӀуш ков эр ду-кх вай. 15 метр локхалли, 5 метр шоралли йолуш ду, хьо чу йогӀу ваьлча, кӀоргалла 18 метр ю цуьнан. Иштта оцу кепара хьехаш дуккха а ю кхузахь. ТӀаккха цул яккхий, кегий иштта хьехаш дуккха ю кхузахь. ЧӀогӀа хаза Ӏалам долуш, шовданаш долуш, иштта чӀогӀа меттиг ю кхара. Кхуза кхачаза верг, кхуза кхаьчча цец акха волу хӀетте-вуьтте вуьсу. Мел дукха кхуза лелларг кхуза вуьйш юха тӀаккха цец ца волуш, кху меттигах самукъа ца долуш ца вуьсу-кх. Кхечу махкара хьабаьхкинарш метте-вуьтте цец акха волу вуьсу кхузахь. Хьун новкъара дӀахьокхуш, лам бохош, онда болх бина го вайна. Кхуза кхаччалц солярка а, дуург-мерг а, машен йоьхча оьшуш болу гӀирс денна хьалакхоьхьуш бу. Жима винт бен ца йоьжнехь а, и эца ваха а веза, 90 километр некъ беш. И санна долчо мелла а хьема бо, ткъа Дала а дикка яьккхина кхеран. Дуьххьара Табуев Абубакарна тӀекхечира тхо, трактор гӀуллакх галдаьлла, и тоян гӀерташ воллуш хиллера. Цуьнан накъостий Джабраилов Лейта а, Тушигов Руслан а дикка хьалха дӀа а вахана, хьун йожош ву. Ваши лекха хьалаван, и цхьа тӀулг хьабехкина балаш вара эццахь. Селхана дӀавахана шу тӀехь, шу бан бара хиллари? Дир, дир. ДӀадан хир ду шу тӀехь. Вар долуш дӀадара. А, вар долуш, бабина, шу ден де долуш ду. ХӀинца раис хӀара гой дара хӀинца. Цхьа апрель баттахь даьхкина тхо кхуш ахь. Экханна ларйоцу, кхин ларйоцу меттиг хир яра. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цхьа Делан къинхетам тӀехь хьаьжжина гӀуллакх хуьлуш ваьлла кхунах хӀинца иштта дӀа. Ткъа меттиг хӀинца дукха хьеца луш я кхуьнчуьра арадевр ду. Кху хьуьнчуьра арадевлча, жоьнча олуш, ялхарчу йогӀуш, юрт лаьттара меттиг ю. ГӀали, бӀаьвна, ларч, херцарш йолуш меттиг ю. ТӀаккха цига дукха гена ваьлла иштта аьрру а хьала а девлла, Вийлах олуш йолу меттиг дегӀадевр ду вай, тӀаккха ширачу новкъа долу хьалалера. Ткъа Дала мукъалахь цигара а дӀа цӀанбеш иштта дегӀа ялхара, дегӀа маьржа а дӀагӀур ду Дала мукъалахь. Хьо метташкахь хилла вуй хьалха цкъа? Валера. Вуй? Вай хӀокху пакаран, вай къезан болчохь, нажи-юрт йолчохь, цӀа белхаш бина вай массанхьа. Вуьшта ведучий, къезан лам, чӀебар, массанхьа лаьмнашкахь бохкуш ву аса, лаьмнашкахь. ДогӀанаш дуьйладале бохуш, сихха машенан гӀуллакх дерзо гӀерташ волу Руслан а, Лейта а. Хьун чекхъяьлла йиснарг километр бен яц. Диттан орамаша а, даккхий тӀулгаша а галбоккхуш хилира ондачу машенан ницкъ. Тхо жим-жима хьалаоьхуш, царна тӀе а кхечира. Ассаламу алейкум. О, галъяьлла? Ваха, Руслан, сехьа ай, цӀанъеш ву, хи хилари? Дика бохуш бу некъ, алхьамдулиллахӀ, цхьа а кхин подъём йоцуш, чӀогӀа дика. Шуралла дика ю. Ӏин чӀогӀа дика шуьйра ду кхузахь. Лакха гатта шу вай. Юха шорла, цхьа меттиг гатта цига, юха дегӀавеш шорла. ХӀинца? ХӀинца Дала мукъалахь, цхьа гена даха ца деза вай, хьуьнчуьра арадовла. Тахана иштта болх бар, сарралц болх бар хилахь, Дала мукъалахь, арадевр ду. Лейт, балти шиъ нахана. 10 уьш шиъ, 10 уьш шиъ, ахьа ма аллара. Хьаэца сих. А? Сих хьаэца, йиццелле бал. Да. Уж йиццелле бу. Дела, ма дика болх бу, ма дика гӀуллакх деш, Дела реза хуьлда шуна. Гонахьа Ӏалам а ду, цецдаьлла ладоьгӀуш Ӏаш. И тайпа гӀовгӀа ламанца хазаза дикка хан яра. Дитташ бух дохуш, лам хьокхуш, онда тӀулгаш юьстах а хьоьхуш болийна некъ нохчийн историн муьрехь буьсур бу. ХӀунда аьлча охьадерриг нисдина а ца Ӏаш, ламанца цхьаьна йолу меттигаш къепе яло гӀерташ бохку. Ялхара хьала и некъ болийна аьлла шайн хезча, цу тайпана векалш а бара баьхкина хьийзаш тхоьца, шайн хетарг цара а элий. ДӀадаханчу бӀешарахь оцу махкара араваьккхина массо а саг. Цул тӀаьхьа вайнаха цхьа Делан къинхетам бахьана цӀа бирзинчул тӀаьхьа, Оргаца хьалабоьлхурш, Веданца хьалабоьлхурш, цхьа Делан къинхетамца хьалабахана, оха вай махка хьала саг ван аьтту а боцуш, неӀаца а, вуьшта а хало йолуш хьала ца гӀерташ, дукха хан яьхьна. Тахана и некъ хьала а баьккхина, и некъ чекхболехь, цунах нахана рицкъ долуш, аьтту а болуш, пачхьалкхана, мехкан юкъара цунах гӀуллакх хуьлехь, бохийна нах цӀа баьхкинчу санна хьал ду-кх цига. Къахьоьгуш волу саг вайна гуш ву, я некъ буьйцуш лелаш, баьхьанаш лелош дукха нах лелира. Некъах цхьа нахана гӀуллакх хир дацара теша. Некъ ма-хиллий дуьне даржа а даьржий, дӀа ма доьдий некъаца. Я вайна ма-гарра, я Хизар, кхунна накъостий оцу Ӏедална тӀе а кхаьчча, Делан пурбанца, Цигара цхьа бакъо аьлла, Делан къинхетамца и техника а еана. Цунах некъ хилла яра чекхболехь, хила баьллачул тӀаьхьа хӀуъа дара вайна хьагурдоккху. Кхузарчу латта а, соьналлий а хьожа вовшех а ийна, цхьа башха хӀаваъ даьржи гонахьа, хетарехь нервашна дарба лоьхучунна цул дика молла хир доцуш. Шортта зезагаш, бецаш, сагалматаш ю дуккхачу дуьненахь шайна жима дуьне кхоьллина ехаш. Накхарехь Ӏана бахана хӀара мохк шортталлица. 20 километр мара некъ бацара Вешничара оха хьалабинарг, Мишечу кхаччалц. Оцу Мишечу кхаччалц хьалабинаш новкъан лаьтташ, аса вагар веш, накхаре лелош 75 саг вара. ХӀинца Хизарс йоху, иштта догӀа а дийна Ӏа арабевлла, 100-300 саг вара иша. Масала, 100-300 саг аьхкенан заманахь гуралла валлалц ша доьзал кхабалуш хилча, цхьаццанхьа хӀусамнана а тӀекхетта, шиъ доьзалхо а тӀекхетташ, лоххара а 3000 нах бу-кх уьш. 20 километр баьккхинчу некъо белхан меттиг 3000 хьаяьккхина. Тахана вай арахь молокозавод йойла вай, сырный завод йойла вай, вай хӀун а йича 500 рабочий меттиг ца хуьлу цу чохь. Максимум хилахь 100, 100, я 300, я 40, кхин сов ца волу. 20 километр некъ ву 3000 нахана белхан меттигаш яьхна. ТӀаккха дуьйцийла а яц оха некъо дахьаш долу беркат. Вайна тахана гучу хьесапах гуш даьлларг ду иза. А кхана оха некъо хӀун дахь вайна хаа ма ца хов, Делан лаам а ца хов, мичахула дерза а ца хов. Хизари доттагӀчо ма-аллара, маллохчу лам тӀе вахча шен хета шена лам, элира-кх Лечас. ЧӀебал вахча а и лам шен хета шена, элира. Шен гала волуш а, мичча вахча а и мохк шен хета шена. Цунна ден мичча дӀабахча а и лам вай бу-кх. И вай хилар билгало йо хьуна, хьо оцу некъаца хьалаволавелча, Ачхой-Мартанера нах лаьтта цига, Курчалойра нах лаьтта цига, Теркйистера нах лаьтта цига. Уьш массо а хьалабаьхка, некъаца рицкъ доккхуш Ӏаш бу уьш. Наша хьалабоху некъ бу иза. АлхьамдулиллахӀ. Хан делкъенга дисти, жима са а доӀуш, ламазан кечо а еш, белхалой а, хьеший а охьабевлира юучух кхета. Мел дийцарх кхачалур доцу къамелаш юха а айдели шуьнан гонахьа. Кхузарчу некъах лаьцна дийцарш дукха хууш хилла сан турпалхоша. Мацах кхузахь баьхначу дикачу нехан цӀераш а йохуш, тоьшаллаш а далош. Кху ГаланчӀожа кхошна тӀебогӀуш болу и некъ хила ма бац иза цкъа а. Хилларг хӀун бу, некъа тачанаш хилла-кх. Шалажохула Ӏа а хилла, хӀинца дехьахула Олкуни мула хилла? Говрца. Говрца, гӀашлой говрий. Иза дехьаш Мартанчухула арабовлуш хилла, хӀинца бӀаьркиг отар лаьттанчухула. А хӀара хӀинца, хӀокху хи царна хьалабаккха болийла некъ хилла, 25-й годехь баккха болийна хилла. Труда дниш а дохуш, нах насильственно дӀа а кхуьйлуш, чохь боьрша стаг вацахь, зуда а буьгуш, балха тӀе денна, шина денна а олий. ЧӀогӀа нах хьийзина кхузахь и некъ баккха бохуш. И некъ Нашхойн территори тӀе баьлча, цуьнга хьожуш Ӏуналла деш верг ТӀепи ИсмаӀал бохуш хилла. Ткъа иза кхин цхьаъ, и шиъ оха некъана тӀе виллина хилла, кху Нашхойн мохк тӀе баьлча тӀе. И Зоврбек хьажа волуш бахана-кх уьш. ТӀаккха хӀокху Ӏийначу наха, дехьа-сехьачу наха дакъа долуш хӀу олуш, Ӏилма хилла цуьнгахь, иштта цо аьлларш цхьацца кхочуш хилла а хилла, дакъа долуш хӀу олуш хилла цунна. Ткъа иштта некъ буьлуш ду шу, ду, шу некъ буьлуш дац, шу нах хьийзабеш ду, элира бара. И бохург хӀун ду, и бохург дер ду, цунах цкъа а некъ кхийга ца хилар, цу тӀехула нах леларг ца хилар. Шу эрна адам хьийзадеш ду, элира бара. Ва тӀаккха Зоврбек-хьажа хир бац, Нашха кху агӀор тӀебогӀуш некъ хир бу, элира бара. ХӀара некъ буй? ХӀара некъ хир бу, элира бара цо. Аса хьуьнчухула хьа. Зоби олуш хилла цара цунах лараме. Ва Зоби, и муха хир бу, цигаш муха хир бу некъ? Тахана хьо говрахь ахьа ваха ваьлча, догӀа деанчул тӀаьхьа хьо ахьа воьдуш, гайтӀа кхаччалц говр чу а оьхуш, уьш лаш йолуш тӀеда меттиг ма ю, элира бара. Цигаш некъ хир бу шуна. Цигара, гӀалара, йогӀу меттиге бӀаьрг тоха вогу, садоӀа вогу, Ӏуьйранна хьала а вогӀуш, сара ахьа а воьдуш, некъ хир бу шуна, элира бара цо. Аша хӀинца леладеш дерг эрна ду аьлла. И некъ иштта биса а бисина. Кхин гена ца даьлла аса некъа сина. Дикачу нахана хууш хилла ду шайла тӀехь хиндериг а, тӀаьхье дика верза агӀонаш а. Тамашийна хеташ ладоьгӀуш Ӏийра тхо. Кхузахь цхьана хенахь ярташ а хилла, цу яртийн дай хилла, цхьацца шайн хазахетарш, халахетарш хӀуьттуш, нах баьхна бохуш, иттаннашкахь дийцаршна юкъе доьлча. Карарчу хенахь гонахьа къора хьун йоцург бен садоьӀу дегӀ дац. Ламаз де дан а дац, оцу сохьта малх ломал дехьа болу. И хууш, вай дийцинчунна тоьшалла а далош, цхьана хенахь кхузахь хиллачу ширачу некъах дерриг гойтур-кх аьлла, дехьадевлира тхо. ТӀаьхьарчу ханна ГаланчӀожахь йовзаран билгало хила йисна йолу, тархах яьккхина йолу нартол гойтуш. Халкъалахь дукха харц хабарш хеза, шашах яьллий, иштта ярий, наха яьккхиний бохуш дерг. Хуучух дагавалар гӀоле а лаьара, хаттар дира оха Хизаре, муха кхоллаелла ю хӀара нартол аьлла. ХӀара вайн хӀинца букъ тӀехь гуш ерг Гихтара ГаланчӀожа боьдучу новкъахь йолу арка ю. ТӀаккха хӀара 58 километр ю кху некъа. ТӀаккха хӀара хӀинца цхьацца естественного образования ю, шаьш кхоллаелла ю, куьйга яьккхина ю бохуш, иштта цхьа версеш ю кхин. ТӀаккха хӀокхуьнан хӀума баккхийчу наха хьадийцарехь муха дара хьуна аьлча, вай цӀера дала яра меттиг хилла ю баха. ХӀокху кепара йоккха-м ца хилла олу, иштта цхьа 2 метр хиллал яра олу и. ТӀаккха хӀокху меттигах шорха Ӏуьрг олуш, иштта шен цӀе а йолуш меттиг хилла яра. Жимма лаххьа, тӀистар ара а яьлла, иштта чу а юссий, ялхара а цу агӀор дегӀа йолуш некъа кхаьчна ду-кх. ХӀара меттиг хӀинца, хӀара некъ воккху заман чохь, даханчу 190 шерашкахь, белхаш тӀехь начальник участка хилла баха, цхьа ХӀири Хьасан бохуш. ТӀаккха цуьнга, цуьнца цхьаьна белхаш беш болу нохчо иштта хӀара меттиг ю аьлла йийцича, цунна кху тӀе хьалавала а лиъна, аса нохчо кхуза хьала а ваьккхина, хӀара меттиг шена гайтича, и некъ кху буххал хьалабало иштта, и Ӏалашо а лаьцна, кхуш хьалабалийна бу баха и некъ. Шор а йина, кӀарга а йина, иштта тайина ю цу заман чохь. ТӀаккха чисто естественного образования аьлча нийса дац кхунах, хӀунда аьлча и размераш кхунах хилла йоцу дела. А вукху агӀор яьккхина ю аьлча нийса дац, мелла а хилла йолу дела, 2 метр сов хилла йора. ТӀаккха тахана ма-дарра дийцича, хӀинца хӀара йоккха аркин сарташ хьалха заман чохь хьама, 89-й, 90-й, цу шерашкахь лелачу хенахь хьамара наггахь бекхина сурт дацара, хӀинца йоккхина сарташ массо а соцсеть чохь кхечахь ду. ТӀаккха хӀинца кху Нохчийчу вогӀуш волу турист, каменную арку хочу посмотреть олий, дукха хьолехь кхуза вала лууш. Своего рода Галанчожский район визитный карточка долуш меттиг ю кхара. ЧӀогӀа исбаьхьа меттиг. Кхуза бухахь дӀахьаьжча, дӀо дехьа хьагуш эрта-корта а бу, Нашха-Лома болу. Дехьа Мушичу, Гихдукъ, ацагӀо дӀахьаьжча, Терхьи, иштта ялхара, ша йолу меттигаш ю кхузара. Кху ломан царна миччанхьа долуш дац и связь, телефон дӀасакхетар. Кху бухахь телефон кхета дӀасса. ЧӀогӀа исбаьхьа, чӀогӀа хаза меттиг ю кхара. Кхузахь мел дукха леларх цкъа а кӀордор доцу некъаш цӀерехьа а дерзийна, юхадевлира тхо ГаланчӀожера. КӀеззиг хан яц оха цигахь белхаш бо, и мохк шуна дӀаоьхьа а. Цкъа даханче юхадахар доцушшехь, хӀора болах башха сурт деллуш хаза меттиг ю кхузахь. Бакъдолуш ирсан дай хилла вай дай. ХӀокху латта верасий болуш, хала долчу дахарех денош а хӀуьттуш, атта доцу некъаш а хьуьйсуш баьхна болу. Кхузахь долийначу некъаша дуккха а паргӀато а, вахар-варна аьтто а лур бу. Цхьана заманчу туьха-дехка а паргӀато йихкина хиллачу нохчийн къомана хаза совгӀат хила доьрзура хӀара гӀуллакх. Дела реза хуьлда цу гӀуллакхна хьалхаваьлла мел лелаш волчунна. Некъ баккхар а, тӀай тиллар а, маьждиг дохар а Ӏеламнаха деза дуьйцу. И тайпа гӀуллакхаш охьахилла а ца Ӏаш, хӀинца ламанца а даьржаш лаьтта вайна. Дала цу тӀехь кхерам кхуза тӀе кхаъна санна кайоккхийла.